Date 26 ni a chun Meitei te toh Ukeng ne ho hi rally ache uvin, rally ache nau hi imacha dang amano asei dan uvin. Tua Deputy CM Nemcha hung hi sot lhuh ding, chuban le ama hi apanna a kona haisah ding. Ajeh chu amaho hin Nemcha hi Deputy CM atuhsoh na le jo teng le Kuki te hi atijat u hiuvin na. Kuki te panpina nasatah hin nei kha le jo teng le, amahon eitijat jeh uva chu Nemcha hi suhdam teitei ding, Nemcha hi apanna a kona haisah ding ti thu hung hi chun isei uvin tuni, sei thah kit un, chuban le amaho hin tua hi amaho hin operation ho ahilou le CM pa koma hi amaho hin angeh nomna pen chu tua Leilon lang hung khu amaho hin Leilon te hung a gangthei pen in amaho chungthu hi suna uva amaho hi case bol khum un. Ale Leilon te chu amaho anom tai, chuban le akiman nong aum pan tai. Tua ol ol a hin mat pan diu hi lungneo pou te tia hi Ukeng ne pa hin asei in na. Ale chi hi, ale tuni chan a hi mi ni hi Litan langa Tuisem a che teni tuni chan a hi achungthu imacha seilou, iti dan a eiho chunga hi operation bol uva, eiho mi eimat mat ding thei nalai u ham. Chuban le gal kipat tila Meitei ten David Lol atan vang chu chong chu tuni chan in case imacha um thei nailou. Ale ipi ti dan a amaho hin eiho chunga case abol uva, eiho mi ho bou amat mat uva, Meitei ahilou le Milong ho hi amat ngam lou u ham. Tuni chan a eiho chunga bou ida India government na atoh ham. Ahilou le eiho hi India government, India mi a eisim lou u ham eiho hi. Kati nom in hi. India government in ipi dinga eiho tuni chan a igenthei nau, ihahsat nau hi eipanpi nom lou u ham. Tuni chan a hin chi hi lamkai lang ho hin isei thei lou u ham, lamkai lang ho koma, lamkai lang ho kiphinna thei lou ham. Tuni chan a hi ithil thum teu ho hi tuni chan a hin government nahsah in nong inei pouvin, hinla tu jan hi chakhat dunga gal hung kipan a, ale gal hung kipat chu ahile tuni amaho hin, Ukeng ne ho hin eiho dinga report ho bol uvin hile mi ho, mi sao ho man jing uvin, mi sao ho government in man jing, ale tuni chan a ipi dinga amaho Tangkhul te toh Meitei te a tuni chan a kiman doh nailou a um ham. Chong hi question lentah um hi na, hijeh chun hitobanga hi miten eimusit uva, miten hitobanga hi ima eigel lou hi, ithang u tom lou ham kati. Chi sanga chun koimacha nong, koimacha maipha hung ve ve pou te. Tua hung hi atamjo hin igalmite maipha ve hi tampi um nalai uvin na. Chijeh a gal hung hi ibol ngam lou u hi thengtah in sei leng. Tua hi koimacha maipha vet phat hung hitapon. Eikap chu kap ding, eithat chu eitha ding jeng, eimat chu mat ding jeng, hitobanga chu ibol lou le. Miten eimusit nau ahilou, einoise nau sang cheh cheh ding hin. Chu chu umlouna dinga eihon kipan tiuvin, bol thei thei bol tiuvin, athusei ding chu lamkai lang ho ngan seu tiuvin. Bol le hon jeng lou ham kati, kei lunggel gang kasei in, kaponat jal a chu kasei in. Chuban le amaho hi veleu chun amaho kisahoi deu deu nalai ahiuvin. Amaho hi aphat chin training ho abol jing uvin. Chuban le VV ho kila khom khom uvin. Tobanga hi amaho hi hoitah kipha cheh cheh, amaho gal hi hoitah cha bol phat cheh cheh a Kuki te hi noimang ding ahilou, Kuki te hi suhmang ding eiti jing kei. Facebook la hung veleu chun Kuki te eikidem nau ahilou le Kuki te ahilou lou a eikingoh jina ho chu khu navetdoh kha lou ham, naponat ji nahet lou ham kati nom in hi. Tuni chan a hi athi te ho mohseh a thi dan a hi um hitan. Chu hi hoitah in gel leu chun. Hijo teng le anga hi eiho chi sang sang a hi ithi hung melso ding nalai ding hin. Hichun chu hi aum lou nan tu hin hoitah kigo tiuvin, thal lam hita ta ahilou, neh le chah tu de, Milong ten lampi hong ei block khum u. Lampi nasan abon a ei kha khum u. Eiho boi boi lou diu, Meitei te hong boi diu hi na, lungneo pou te. Ama hong boi tho tho ding hi ve. Eihon gal kipat tila chun Tangkhul ho lung ihol jeh uva chu bandh hong ina bol ngam lou. Tu hi amahon koimacha lunghol talou. Hita bandh eibol khum uva neh le chah hahsa tah a ikoi u. Thil le lo hila chilang peh hu gei gam ta na. Thil le lo la mantam cheh cheh. Kivah di dan la hahsa cheh cheh. Ahin. Gal hi koimachan kidei lou hi. Gal hi ibol a kannatna ding umlou hi. Na langkhat a chun gal hi eiho dinga hi manna bep ahilou le, gentheina bep ahilou le, michaga ho dinga hi gentheina bep, mi hausa ho chun khohsah lou diu hi gal hi. Agenthei thoh ding michaga te khin, athi ding michaga te mama khi. anomsa, ahao ho, chate koimacha thilou hi le gal a hin ve ve leu chu. Hijeh a chu gal bol hi koimacha kinom lou. Hijongle miten eimusit jeh uva chu, miten eimusit lou dinga eihon bol thei chan bol utin, tong thei chan tong utiuvin. Jeh hin kanop jeh a tuni hi video kahin sem ahin. Hijeh chun nalung ahilou le, najahda diuva kaseidoh jong tam intin. Kapon at jal a chu najahda diu kaseidoh hung tam ding hin, chu chu kingaidam utiuvin. Thil hi tabang hin phat behseh le kati na langa hin kasei ahi. Na hijeh chu chu kingaithem utiuvin. Tunung tuban le eihon kidem dem tapou tiuvin. Social media kijoh le le tapou tiuvin eihon. Ikijoh lai seuva chu nang midang najoh a le nang kijoh nahin, hijeh chun kidem to, kiseiset to, ahilou le numei banga kiseiset to hi pailhau tiuvin na. Akoi koi hita jongle, min thil khat apha ding bol chu hoitah in support bol untin, thina ding jongle hoitah in kisupport utiuvin. Hinna ding ho hoitah in kisupport utiuvin. Hihi tuna a kasei nom ahi. Ahijong tuni ka video boldoh thei chu hichan chu tan tin. Phat dang kit dang le update um teng le kahin update jing ding ahi ti chu kanam mipite koma kahung sei ahi. Ahijong tuni a ding hichan in chai tang o.